Monyakshu Village Cultural Troupe lan-e lokpu ngaomük hüke ngohnang. Pu hei pa jin me wange Konyak sep sa peipu ngohnang. Aoleng mo hahpu kaiye yimnyu toitapu mo moimanlak. Aoleng mo yahpu phei me jongpu jinlalan hei pheinaolan jingne moiman eptamlak ngohnang. Ünyo, Konyak Heritage-a Nagaland me nyi shepupa ngohnang. Tüote Kahwangpa moiman tamlak jingne lung langwün taitam yahpu ngohnang. Konyak jat hei li kahtalan üsheite Kahwangpa yelakpe moiman eptam pha. Jingpu shekolan ngohnang. Tüophei me teman Longchang netanlan peilak ngohnang. Tüophei sa Longchang netanlan te timta ngohlak jingne hatüo yoppe tonang. Ünyo tüophei me Wayan Union Mon Town, Wayan Union, iman-o timta ngohlak jingne jaine tamnang. Sa Longchang Union te, Longchang Village lan te hipak pha tamnang. Local leipu yong meipu jang ngohnang, tüophei jumpulan-e tüo ngohlak jingne yelakpe tamnang. Longchang Village. Pani giriba sob barabar. Pani giri ase etia. Besibhag gala toh ghura nai. Pani giri ase. Mong yin nang jingne, jaine tamnang, sa YK wang hang nai tu phei me. Sa timta ngohpu Wayan Union shekolan, numan timta ngoh kema numan-o üwan jam me. Iman yalak jingne numan te yelakpe yoppe tonangki. Sipchi Mungkung, KNSK Aboi mepu, Wünyu Woipa tam om shu ngoh kema, Hatüopa restaurant shongte phailak jingne china tamnang. Tenyihpu convener pa Vice President Konyak Union phei haolak jingne numan hatüo shingne tamnang. Wayan Union, Wayan Union pu woinyu woipa tang mo kuma. Hatüopa nyu ching te phailak jingne yelakpe yoppe tonang.